5 кила сигурно. Имаме му ге. Ама голема 5 кила има сигурно. И гледа. Бра. И маме му ге. Мърдете го, я ще го дигна, тък сега само гурна. Маме му е побегана. Ой, ди вляза. Не, чакай. Аз се куцърпи. Браво, той. Браво. Браво, Радьо. Браво, майстре, сплатило се. Ама на време сме дошли. Абе, на време сме дошли. Ато, бъж на време сме дошли. Да ги за Миродоп. Чакай бе да те сливам. Ти е бу. Ама чути на време това. Не бе да. 5 кила топ. 4-5 кила топ. Що вече 6 кила има да. Дай га чуварко от позади лафта. На ти ключ. Сега другачите. Само ли другачите? Че, куки снима вама. Добре. Ovo je ga snima. Ovo je. Nema karašće mu leto. A vi kako ги викам по наше село? Като снимаш. Мренч. Снимай го, дете. Снимай го, дете. Ovo je dečko od poznacu ime se Saša. Ovo je Goca iz Preglove. Ovo je Goca brat mu. Ovo je Uki kompanija. Ovo je Tomče drugarče što me dovede ovdjeka. A ovo je naše odete. Ja to ne kažujem inače kod djela, no Dojera nije sigurno, on nije kažujem kod djela, ne rade. Вие колеги ги дъпчеш. Филип нека гледам малко, нека учи. Дечки, я мисля дека е доста. Доста е.